kids next door. I want this. Okay, what's up? It's your boy AREX. Okay, unganibiza ngoHinomo lawe. Yazi mos ngenyuwe we talk isitala sewe. Ndimnota Kev but okwangoku saphumile yabo. So okay, asobe singena kakhulu kwinto yelanduka kwaye singa drop inezobe yabo because guys sine issues big time yabo. But ke siyazama lawe for uni dropela and I hope nizo enjoy le episode yabo. So today ndiphethe the man lawe Pura Dasmile lawe. Dasmile say Pura yam. Sure yam. Ukrenda yam. Sharp bro manje. Ndi moja Pura yam. Okay, Pura isuka I mean sorry ngalo suka Afro Slick lawe. Ba uyazi Afro Slick Joe yeke umculo wasekase lawe yabo. So Pura yami ucela baxelele ungubani waphi lawe ta. Okay mntawethu nomnandi Luthando Judge. Sure. Obizwa ngoDasmile ke apha eCredo yabo. I think the dala ndisemculweni around about 2005. La xesha sasicula kwaito yabo khona abo Ritla abo Smido abo Nogowa khona umjito wayicula kwaito too much way lapha emele Atlanta. The list goes on and on. Khona amajito ne repertoire soqala soul. I think amajito oqala icula hip hop because we doing kwaito thina no Ritla and Ritla wachinja yena qala. Then wagi hip kwaito and then wangena hip hop. It's been a long time. Sure. But okay, same time masingene kwilanduka yakho ta kwi-career yakho yomculo lawe like waqala njani uculo ta like noni yakwenza ukhimani mabe interested kumculo yabo balo oqala futhi okubhalwa lines okanye wenza njani yabo ngokuqala ucula lawe. No ukhumbula well la xesha I think yaqala ekujiveni lomculo engakho that much because kangekho instrument angakho umuntu unesibindi sothatha imic acule kwi beat so la xesha engumjive so anjive labo vibe la xesha yabo but ndingajive kabonakala ba no andilungi ncam apha kule ndayibona namba indaba ejive le ayilungi yabo iqinile for so akho need ba ndiforce ikhangelaka lo mjita lo Smitho wayezenza zoyi-2 icula kwaito wayejive at the same time so saqala pha that time ngikakudityana usitape ezimbini bebeat ngapha icassette empty ngapha so ingoma oqala sasicula isithi washamlilo yethi labaphethe machisi balayita so ichorus ayisiza nayo out so iverse must kwaito ovela ujulu phinda the same thing as long behamba nebeat iqale pha and then galandela ke ngoNoritla saziphumela sadibana noTaskara apho umbanda kulapho ke ngokusaqalile I think it was a Dreadlock production. Dibanisa abo Scabs, the likes of Mapongo or Sean. Hamba sasibaninzi kakhulu group yokuqala leya group yokuqala igroup yokuqala leya sasingena gama no Rick at that time yabo and then ekambeni kwexesha we met uSparks esuke eDurban ezofunda kwelicala ke ngoku. That's when ke ngokusayenza i-group ke ngoku I don't remember sasibiza ntoni la xesha because amagama sasiwachinja because kakuphithizela man kakhulu i-entertainment ayiqala ubashushe la xesha but apho ndikhumula khona that abantu bokuqala apha eCredo ukucula nge-microphone like live performance uviwe voice yakho ayisithi nabo Ritla nabo Qhalo Soul nabo Mchiko back then and then ke saza until now no Smitho lo phama now sure like kamanye majita ta sekhona like angubucula nawo before no manje majita sekhona because uSmitho sasicula naye pha unfortunately izinto zaselokishini akasekho right ngoku into zedakamiso nokathekwa and all that no go and sakhumbula ukuthi wayotsho naphi Qhalo Soul usaqhuba I think uRitlo usaqhuba no Sparks usaqhuba and then ke ngoku ina no Kelvin Samora iyaqhubeka sesaqhuba namajita aqhubayo balamanye wasekho ke ngendanga izinto zalapha life broken lawe ndiyakuva ta and ku masithethe ngelanduka ngeAfro Slick ta sithethe ngeAfro Slick iAfro Slick yona ivuke nini like uyavuswa ngubani futhi because mina ndazi abantu abathathu kuAfro Slick and ngiyavuka kanjani landu iAfro Slick and bangaphi kakade like normally nina kuAfro Slick I think sasiba yi5 khona amajita sezimbabwe so kudala yavulwa ukhuda question on YouTube sasiba yi5 okay gogo I think it was before 2012
Sure. qala amajita kunyanzeleka baphinda move back uRiclive nekahamba ayofunda eCape and then sheka no Sparks. While sisazama uphusha no Sparks then ngethepeza ke namba ndihambe ndiyedanyane then ke yaphinda yama. Since sikwazi uyivuma sizoyivusa ngoku sesidibanisa ke ngoku ne new generation ngoSamora. Sure. Yeah, masingene kulondo ta buke wayena sedanyane mosta. Hey. Yeah. Like experience binjani ta like okay yaqala uyedanyane lawe like ufila njani wena? Like ufila njani okay. Hey kuthiwa ndiyabanjwa ngoku enyoku nazi inyama uyazibona uyeseleni ke ngoku ezinyama. Nokuba Ofila njani wena ta and okay like wenzeka noni kuyo yonke lonto like yaqala njani yaphela njani and ke ngoku ngathi wena ufunde into wena pha okanye ungathi ayikho noyifundileyo kanye like nje the first day yapha ngaphakathi. No uqala pha I think iqala kubanjweni qala ka ubanjwayo. Kwakubanjwayo ungakumbi ubanjwa la hlobo nani banjwe ngalo mnwe5 mase ba it's an army yamapolisa. Umoya kuyaphuma kuwe and then you watch wena yourself yonke lanto isenzeka pha. Because yonke lanto believe ngathi usephupheni at the same time ngathi usefilming yonke nje yenzeka fast engqondo yakho ayikho kuyiki noma state but ungathi uzibukele wena somewhere uyaziva pains because amapolisa yaza yakunyathela for sure yabo but ukuya from eTrongweni dazoyicinga kandifika mina pha because yonke there was too much complication in case yam ne police station and all that but dazoqala upay attention kasifike reception babona ke ngoku sifikile. And obviously ivalo labetha because kufike reception nangamajita aqhobile edrilling idrilling ibhakla mas aqhobe ngapha kubhakla so ngabantu bebe expectile laba bazaza because yonke into yalapha masabajita phakathi ayazi so I had basingene ngaphakathi no I choose wami qha fortunately section ayi1 it was a section C section anencingile so kukho isele ezithu cell 1 there's a cell 2 so xa sifika njengoba sizangena cell 1 abona abantu abasemnyama because uhamba straight from the office uya ku cell 2 you can see naba abantu but nabo bakulindile nabizwa ngapha nangapha abantu banibiza ngamagama so xa sifika apha cell 1 aba bantu baphakama ngokubonke bashiya stokes sebedlala stokes the next thing ukuthi igcwaka eseleni then ngelo ajusa no sisela sikokre asiye pha kwa number 2 sifika napha lamajita nawe sije masisiza dlala stokes kasifika napha nawe yaphakama lamajita ukuthi igcwaka then ndaqala ngiqonda bayabona ke ngoku kanje ndiyaqala ke ngoku yonke lento izawo kuzabanzima ngoku but yeah fortunately sangena and then ajusa lo wami ke omnye lo waseKapa at least yena wayeke wazi eTrongweni before nomnye lo so I think yona yenda yabangalandisinde for that day otherwise it's a long process indaba yokurecoveration until ugqiba ingakombi 10 years yonke funeka ube namaqhinga wonke yabo 10 years and it's not about sometimes wena baba ubu clever kangakanani because go clever naba it's not about when ukhohlakele kangakanani because bakhohlakele naba abantu sometimes ukhuselwa nguThixo ngikhuselwe izinyanya to go through ezinye izinto wele phakuzo but it's a long journey 10 years bangaphakathi. You that like you have been through a lot musta lawe so ngobani like awekho amajita wakwadibana nawo phana okay like grateful like amajita akaxelela izinto like baxelela hayi man kakuphume kweziwe imfethu like bone abalandukayo abakumotivateayo kuba hayi man phuma kwezi zinto azange wadibana amajita njalo phakathi. No ironic enough yabandiyemo wenza lonto phanga phakathi because yama khona manje lendibena but mninzi mosumuntu udibana naye Trongweni cannot recall it record out about umbuso Ndlovu nguyena mkhumbula out yami sakwazi uhlala phansi because yona ibhand into life ngiqala smile wena uzaphuma up so uyafuneka kunyanzeleke into ba inyathelo lakho up lapha ngaphandle hle ndiyajonga yabo khathaliseka izinto zami kanjani but usuke kwicrime and then from that time getting out isaqala eTrongweni organize events zomculo sa senze izicathamia senze choral khona background ye choral music saphusha kwakhe events and then sapha yabo ya bekhona abantu list ininzi because bantu zawabala abaninzi abanye bazagcimba into balahlele ngaphandle yabo ya khona amajita ekwazi ukuthetha nawo pha anibeke emqeni you I forget you so yoko like what dibana njani yoke emva ko like okay after uphumile eTrongweni wadibana njani uKevin Samora and wapha ngoku phakathi ubusazi uKevin Samora yawenza umculo kanye like wavela wadibana naye estratweni waxelelwa ngechomi yakho kuba hayi man
emshita wenza umculo na kuyongena nawe uyenza umculo nayo kanye no phayithongo mesi khona mosizonke siyazi itongo za South Africa ngomuntu ayifone yabo so bene phone banga phakathi so benikwazi ucontact namajita amudala just to catch up and all that yabo so kwenzeka ndadibana nenyawuti yami bathi umpotsi of which ubrad omdala ka Kelvin so sancokola kalaba kaphumayo phakathi bana le out there same time icala lomculo ingakumbi icala lomculo khala xesha kwazi upay focus kakhulu because sometimes inombolo bashushu ubamba phana phandle mwana ubuyela kwezinto laphandle mhlawumbe after 1 week okanye after 3 days because yona focus ifuneka ibe lapho nyathela indambo zombane apha bani yabo uhlala ne motherfucker so but ngosendisondela ukuphuma nyawo I cannot remember well nobasa I think say wanika amagama ku Facebook if ndiyakhumbula but sahlangana bazange senze umculo the first day basawenza kwezantsuku yabo ngiyala xesha because umculo ugqibele from 2010 or 2009 to 2022 obviously so rosile musa sakwazi ukwenza but nje yami yanyamezela until ndaphinda ndaba zive ba no ndibuyela back egamini khona ayivakele so okay for abantu ababukeleyo lawo like bangakufumana phita yabo first of all bangakufumana phi ku Facebook and umculo wakho bangafumana njani like send through WhatsApp okanye download yonke la no kwangoku sika ngakhopa umculo kama ndiyakhupha bensabe sisapheka ngoku yabo otherwise besisafuna uqiniseka into basikhupha umculo quality because ayincedi noba umuntu ukhupha ngexesha kanti ukhupha umculo quality so bese busy lon but ku Facebook ndingoluthando charge straight away ayikho enye igama endizwa ngoluthando charge phaya okay ayivakele esibenchilo lawo enhleli nobani pura smile yeah okay hayi igama lakho lomculo tawo okay sorry guys lawe so phina silanduke so phina sithetheni lawe so mayibelo we masithi ad break yeah safunela ngumama Wait, it's the kids next door. Sifunela ngumama lawe so we have to cut lawe stala sel yeah pura yam sibephana lawe shota so that like after yonke lewe yenzekileyo kuwe like okay you've been through it wrong way lost in nokuchomi lawe like okay sure yeah like wena ufila njani like okay masingathi ufila njani wena achieve ndoni wena through ubona yonke lewe yenzeka phela life no okay yeah no ndakuva njani no prison is bad yabo is a bad place but ayikho bad ngokugqibeleleyo because sometimes iyafana ufana neplayer ehlele benchini sure so ilokushini ubona kakuhle yonke izinye izinto even neposition ubukuyo nawo ukuthatha uzibona khona ba hey la position asiposition yawo should bandidlale ngapha yabo because uhleli phansi ngokuzibona from afar izinto so iyakunceda kwelokuqala at the same time shem ne correctional service nayo kwa yasifaka programs whereby zibuyisele engqondweni how to control anger yakho and all zininzi nesikolo ininzi necawa uyangena ininzi nje into enzekayo ikwazi ukubuyisela ebuntwini but it all depends ba wena uyafuna ubuyela ebuntwini na yabo if awufuna ubuyela uyafana nje nomuntu osele discipline nje kube bona imnye sele discipline akho ndizakunceda yabo yeah but ubuya uyasoza ungabuya etrongweni obviously yabona ukuthi life ayisafana qala nabantu bale town yakho usabazi ngobani most yezinto asahambi ngendlela uyazi ngayo yabo nabantu indlela abaggressive ngayo baggressive ngendlela ezahlukeneyo abanye bayakoyika abanye basakuthandi ngokuzuka pha abanye bayakujaja ngoku abanye bayakuphaphela pha kuba becimbu zawufika ube ngunjani ndini nalapho wenze za bullshit abanye bayakutesta because bafuna ubona ba usurvive njani but so we have to ba uthi go through ezazinto each and every day until ufumane indawo grand apho kwemoyeni yabo yeah it's a long journey you dala you are joke like you are like mna andiziboni phoba andiziboni phana yabo because like yonke into ingenzeka phela life
kodwa ke indawo endiyoyikayo leyana ta. Yeah, it should be. Ngicebisa nobani ongomnye ongakwenza icrime bayike la ndawo because akho friend pa. Yabo sometimes ikhona ixesha whereby ufeel iveki bengathi 5 years la veki. Damn. Athe fika uhlala ngathi ugqiba 5 years. Yo. Yabo khona isuku ubone sometimes ngathi emini makube ebusuku bese emini. Yeah. Because you are so ube sure kuzokwenzeka ntoni le inombolo ihleli ihamba igqitha necalculate ubala ngayo ibeke but inombolo ihamba oko so awukwazi uba sure ba ngomso uzawuthini awuqiniseki ninga assurance ba uzabe ukule tronk okanye uzabe ufile because ibhozo ke la khona pha alinastuko lingahamba nakubani na kanjani so zininzi ziliqela the list goes on izinto ezihamba ngagrand yabo siyanyanzeleka siphumele kuzo challenges zininzi ngabhala incwadi so ilanduka i-programs like zenzeka phakathi like okay like isikolo icawe now like uthatha ipath koza programs kanye bezikhona ezolanduka programs ubungazihoyanga no i-programs depend yabo because abanye babanjele rape abanye babanjele robbery abanye babanjele murder so asikwazi uba sifundise into eyi-one because kan ufundisa abantu ngarape ndibanjele irobbery ndithatha uba uyaqela lo so umuntu ebeqalelwa le nto azingayo like mina besenza i-anger management ne-economic crimes yabo nezinye but ufundiswa le nto according to le uzengayo uba uze ngemede ufundiswe i-program ezihambelana nomuntu wemede but awuphumi phaa if awuzenzanga zana. I think i-problem ke ngoku apha eSouth Africa baphaa because amajita ayazenza ahlale eklasini amamele nje just for the sake basayine and then aphume and then bengathi ke correctional service kakasebenzanga okanye kwathini izitori zibeninzi abanye abantu they just not interested kula way yabo because ziyi-2 ezinto and zisendaweni eyi-1 address eyi-1 there's i-correctional service kule address eyi-1 there's itrongo kule ndawo eyi-1 xa abantu abathethayo bazidibanisa ngale nto eyi-1 i-correctional service uqala emisasa ngo-6 yaphela ngo-6 late 6 late uqala itrongo because udityaniswe nabanye onjandini that what into ezininzi ke ngoku yenzeka khona yeah like bengayazi loo you so ke ngoku like phakathi ta like ndingathini xa ndibukele apha elandukeni etivini igcwela amashita etrongweni eyi-1 lawe kwezinye itrongo kubekho umshito eyi-1 ehleli yedwa uvalelwe yedwa naphaa phakathi kenzeka the same okanye yakwenzeka the same thing yabo ezi zivalelwa zodwa ngezithini iyadependa khona abantu abavalwa bodwa because bakhohlakele kakhulu bakhona abanye bavalwe bedwa because abasebenzi grand ingqondo yabo so bayingozi kwabanye abantu yabo bakhona abavalelwe bodwa because bayafunda so bafuneka bedisturbekile bakhona abavalelwe bodwa because bayampimpa etrongweni so kufuneka bekhuseliwe because bangabethwa ngeqhaga imiqhaga lijixwa ngalo pha kubethwa inhloko qhekezwe inhloko bro ndaphuma nami ibhetrudi ningayityi for ixesha elide because isendikhumbuza ezani nonsense besenzeka pha because ibhetrudi bithanda pha and there was a day ndiyophaka ekitchen ngabetha umuntu ngeqhaga aphalekela ukutya kwami lethana njani ipetrol so thatha ixesha elide ngokuba ndiphinde kule nto so ininzi nje shit iqhubeka yabo ininzi bullshit bikaqhuba so wena tala ukhophe njani through all that etrongweni apha elandukeni apha kwi-society ke ngoku like okay zintoni ozenzileyo kumbana okay anditshintshile ngoku ngeziphi izinto oqomba okay ama nditshintshile nakuqala ndiyaspana ngoku andisaropi umzekelo yabo kanye ngisachaya yonke lo no I think I'm way mature now even abantu abaninzi abadibana nami kubathi ukuba umuntu ohumble ngokuthuleyo so awuthi qavileka kakhulu neswili yabo nisenza ubushushu kakhulu la xesha ndibaleka nje kuba busy but ke xesha elininzi bendihleli nje ndishaya ngedayike la abantu bayayazi apha ekhasi yabo but ezukhulu yabona sometimes ba i-actions zakho azi-affect wena direct ngenye ixesha ngexesha wena uba ngumotherfucker out yasekhasa ukhathali bakwenzeke ntoni noba ungafa ngomso but ulibale ba kunabazali bakho abazo-affecteka nabantwana bakho abazo-affecteka sister bakho abazo-affecteka nabamelwane bakho abazo-affecteka nefro yakho azo-affecteka yabo so the more ukhula ke ngoku from phaka ukwazi ucinga grand yayazi uba ukho selfish every action yenza hayo affect abantu abakusurroundileyo ayibi nguwe wedwa so we love yakho ke ngokutala like usastika nalamntu awubanji like lamntu wawu before no it's a mission impossible akekho umuntu onostika nalamntu bakhona ta umzekelo
sinamzekelo that's why Nelson Mandela angakhanga abuyele Kuyini yo hayi it happens deep. angeke kwazi isoze impossible Yeah, because okay. kaloku laa mntu wena ubanjiwe usekhetshini Sure. yabo yena ukhulekile so as iminyaka ihamba nawe uyazibuza uba if ibinguwe ibinguye ophanga phakathi wena ubuzomlinda na uzomlinda definitely bongazomlinda so ilife yaqhubeka and sometimes two umuntu uzasozambona after 10 years omnye uyaqinda kula 10 years angafa ingekapheli so ilife mayibe iqhubeka ke ngoku so if ulindiwe ulindwe ngengoma Go. Hayi. nasithathela ke decision Yebo. Ngoma meshi. yeah Yo hayi. so ibala la hlobo Mama yafonela vera akho mazile nto zintsha sisono thina sana. Okay, now let's think. Okay, I think I'm gonna end it here, yabo, but lasibuya ngoku. Yeah. Size end alawe and so sikesinixelele man i-tracks zakhe ningasifumana phi xa nifuna umva but ikhona takeva landu malobola mukse takeva malobola ngeke ta ikhona yeah ungaya na ku RX Leroy lawe pha ku Audio Mac uzomfumana malobola khona ubura smile search Afro Sleek lawe ikulandu ku Facebook na ku Audio Mac yeah Afro Sleek yeah bona lencuka iphelanga isezabande oh hayi ngokucuma umyakubiza qala le uma umyakubiza ta okay akho sizawungena much deeper because sisabethe egwebini mhlawumbe omnye umuntu uzava ngathi ngenile sisabethe egwebini khona mina sihamba nayo slowly music sihambe nayo slowly iyasitrongweni because yona funeka iviwe le yazi because abantu abaninzi baphuma baphathiswe ngabantu bebebethwa pha bafike banxibuhani khathi apha ngaphandle baphakamisa 7 abantu balandela ababantu nje so sekhona mina apho sisizawuthetha ngezo wena because abantu abaninzi abaphakamisa inombolo apho ngaphandle siyabazi thina pha ngaphakathi bebenxiba i-force code sure but bafika apha ba recruit abanye kuze nabo baya traumatized pha because into omnyama kathanda uvictimizeka yedwa yabo so benza lonto ke that's why fumanisa into gangsterism is getting more but umuntu kafika pha ngaphakathi fika indaba itshintshe ke ngoku yabo because ufika pha ufika bekhona sugar daddy pha nje yami khona inangaza ufika zikhona onjandini pha yabo ufika yonke umuntu ekhona pha hayi joke okay abanye bechatile pha abanye balapha ngokuba phamsi nombe bechatile pha phakathi siyabazi but asifuni ukuthetha lonto like chata la kuchata izichathe lapha yazi ukuthi ufro lala pha congwami lala phakathi kwemgwaqo wakhe ndakaphazanyiswa nangubani ngwenzakala awunancokola naye nawe njani yabo so it's a long deep so means nje that's why I said we cannot uncover we have to do part 2 lawe we have to do part 2 season 2 episode 1 part 2 uyeza guys lawe masters lawe and so phela menze lo Buddha smile lawe mabe ilondo tama sikhathe for namhlanje yabo sike sibone ngenye iminta bulela mantawu ke uzisilanda ukuspend ixesha lakho apha yabo dango yabo. Don't forget to subscribe. Don't forget to subscribe, like and share. Comment, guys. Love it. Yeah. Chapter 2 years. We talk. Cover everything. Stala said.